Yang ketiga, napaguruki agamata makkada iyako tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut. Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya dengan kalimat la ilaha. Iya. Makanya iyako tadapi keluargata dalam keadaan madang, madang matosan kadi. Aja nanangka ada-ada tolino, aja natagora-goraiwi. Biasa toji kasi engka wita iya tau, masya Allah. Madan ni indo'na, madan ni ambo'na, we, nagora-gorai mu. Indo, aja kasi musalai. Tania itu nataja. Talkinkan, tatuntungi nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri hayatuhu dahalal jannah." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yazuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini manusia datangnya dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Pak Ibu yang paringaranga, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al bakhil." Iyatu tau masekke naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man azkarani ismi wa lam yusalla alaihi." Engkalinga yasekku iteppu, na de' namassalawa lokko ria, makkedai Nabitta, iyanatu mattungka naseng tau masekke, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu, ko yengkalinga asenna Nabitta iteppu, yengkalinga keluargana Nabitta ipuada, makkotoparo irampe salempona, salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita dianjurkan untuk mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkedai Nabitta, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu, siddi babang, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa kullun nas dakhiluhu." Dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang terkecuali, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kai hadir. Narampesi Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. Jadi, engka maneng tu batas pura napattentuang Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyanatu nabiasa iya ko engka to mate to makkeda, "Oh, nadapini ajalanna." Artinya apa? Nadapini batasna pura ipattentuang Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini ajalang pura pattentuang Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De' nawedding ipamaju, makkotoparo de' nawedding ipamundur, Pak Ibu. Pada-pada ni alena, nolai alena anakta e, almarhum Safwan SHMH. Beliau ini, almarhum Safwan ini meninggal di umur yang sangat muda, Pak Ibu. Siapa umur? 27 tahun. Iya. Iya, berjalan 27. Aja tappangi-wangi umur. 27 tahun. Jadi iyaro ternyata makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'ida." jamaahna Masjid Nurul Hidayah Nabolo. Makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'idha," pancaji amateanna alena anakta esappuangi. Adalah nasihat kepadamu, kata Rasulullah. Oh, iyaro pale yasengnge amateang. De'ji namakkita tomatoa. Jadi tania tu tomatoa mate, Pak, Ibu? Iya. Tania. Mennengngi tomatoa mate, mittani matena Ibu Haji tu. Tapi ternyata tidak, Pak, Ibu. Tania tomatoa mate. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapi ajal pura napattentui Puang Allah Ta'ala, jadi pura maneng pattentu. Pada engka jaletta pae. Bahkan apa kata Imam Al-Ghazali? Iyaro idi yasengnge amateang arisang besti. Ibu. Ibu. Biasa maneng moki mangarisang. Nagoccanni malakal maut setiap saat. Cek, cek, cek. Niga si menre asenna. Kematian itu adalah arisan, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko menre ni asatta, diperintahkan oleh Allah, malakal maut, eksekusi ni. Nadapi ni dapina. Iya. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Namu pekkogi batena mappoji tomatoanna almarhum Safwan. Iyanaritu Ibu Haji Farida. Namu pekkogi batena napojinna anakna. Iya. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamundur. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya kematian itu tidak menjadi masalah. Iyaro amateangnge, Pak, Ibu, de namancaji masalah. Yang jadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Ini. Karena cita-cita tertinggi kita di dunia ini siddimi. Akhirnya, tannapodo mana begitu malakal maut datang untuk mencabut nyawa kita, kita ini meninggalkan dunia dalam keadaan husnul. Ini cita-cita kita, Pak. Mage. Tabudangi makan mata si aja lo. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Jadi, kematian tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah, purani ipassadia amateang. Ini yang jadi masalah, Pak. Iya. Ternyata kehadiran kita di tempat ini, tahu, Pak, Ibu? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Appalanna yang hadir datang melayat orang yang meninggal dunia. Loki mita to mateta, loki cellengi anata, loki mita anata. Makkedai Nabitta, satu kirat pahala yang dia dapatkan. Apa yang dimaksud kirat, Ustaz? Ibaratkan satu gunung Uhud. Gunung Uhud itu, Pak, Ibu, ya, ko poleki Makkah, Makkah Raya. Iya. Napancaji ulawangi Puang Allah Ta'ala iyaro, lalu kemudian pahalanya diibaratkan satu gunung emas Uhud, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monrosiki isempajangiwi, lalu kemudian materusiki lo mantarai di pemakaman terakhirnya. Apa kata Rasulullah? Maka dia mendapatkan tiga kirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata kehadiran kita di tempat ini, Pak, Ibu, itu adalah merupakan persiapan menuju kematian. Luar biasa pahala yang kita dapatkan hari ini, Masya Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu yakku engka moi maringkalinga nasihat agama, padai appalanna yakku massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Semua yang ada di sekeliling kita hari ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Makanya tabe, Pak, Ibu, banyak-banyaklah kita ini berbuat kebaikan di dunia. Sama lagi, semua yang kita tempati berbuat baik di dunia akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkototu ko toloki masigi massempajang. Tausahakangngi ko tamaki masigi e, lette-lette onrongi. Aja to mangongko onrong. Iya. Biasa tu je engka masigi, Masya Allah. Nataro memeng ni sajadana okro. Micai apo ya koi palette, na terlambat apoi. Tabe, Pak, Ibu. Tabe, Pak, Ibu. Iya ko tamaki masigi, lette-lette ki massempajang. Kenapa? Semakin banyak yang kita tempati berbuat baik, semakin banyak yang akan membela kita nanti di hari kemudian, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Cuma jatuh si di makkunraie, loki konroang uranewe massempajang. Masalah. Makkoto paro si di urane. Jadi lette-lette ki, itulah hikmahnya. Iya ko to massempajang sunna, to lette-lette nasaba magi. Ternyata yang kita tempati bersujud di hadapan Allah itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Jadi ko taongko yonroangnge, siddimi bela ki besti. De'na mega. Sila-sila malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe. Ko to melo mabbicara amateang, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, napagguruki agamata. Iya. Makkeda iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, napagguruki agamata melalui Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, hadapkan wajahnya ke kiblat. Ini yang pertama. Iya. Jadi iya ko lisuki bolata matu, Ibu. Tadapi ilakkaitta sakarai. Yang pertama yang kita lakukan, Bunda, adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Tau bigamai pui menalui Makassar? Pegawai sarai de toi gaga ko nabolongi, niga namelo pakkattai. Tapi iya, insya Allah, iya ko pura moi tangkalinga ceramana, purani mattuntu paddisengenna, insya Allah. Jadi yang pertama yang dilakukan adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Berarti iya ko koiro kiula, iya ko ulunna. Pamiringi. Ustaz, malasa kasi iyaro kasi lakkaiku, Ustaz. Malasa kasi iyaro baineku, Ustaz, deno dikasi pakedo. Tabe, tapatanre bawanni kanggulunna, Pak Ibu, sidang jemaah. Sebab kenapa? Iya ko ipatanrewi kanggulunna orang yang sedang proses dalam sakaratul maut, maka akan memudahkan keluarnya roh. Kanja tosa dipellai. Jadi, ini yang pertama. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakangi surah ya. Jadi iya ko tasidu-siduni keluargae, aja nanangka ada-ada lino, loki malawai jenne. Apalagi ko tomatoatta dalam keadaan sakaratul maut, loki malawai jenne, Bu. Iya. Mapuraki malawai jenne, talani Korangnge. Iyanatu biasa ilellungiki. Attutta ana, "Weh, cia ko lo mangaji, callako." Artinya apa? Siddimi nakkiloka tomatoatta makkeda, "Weh, na, mudapi gammaka dalam keadaan sakaratul maut. Satu yang saya minta kepadamu, bacakan saya surah ya." Iya, mero. Macam mana mau kita mengaji? Ilellungi, Ibu. Kalau manganna na callaki je, ambo e riolo. Siddimi parilawanna. Weh, na. Iya ko mudapi kena madang. Iya. Bacakan Al-Quran. Itulah harapannya orang tua kita. Jadi, bacakan dia surah ya. Ustaz, berarti ya surah Yasin, Ustaz, surah untuk orang mati, weh, salah pahangi, salah paham. Tania untuk to mati itu surah Yasin, tania. Tapi hikmahnya, barang siapa yang membacakan surah Yasin kepada orang yang sedang sakaratul maut, insya Allah, barakka'na surah Yasin melalui wasilah surah Yasin itu akan dimudahkan rohnya keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu surah Yasin ini tania makkeda untuk to mati. Ya, ku engka masalahta, Pak Ibu, bacakan surah Yasin. Iya. Pekko bicarana sa, ko pura tabaca na Yasin e, bilau doanya ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, barakka'na surah Yasin kubacae, berikanlah kami jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah." Iya tu kanjana surah Yasin. Jadi tabe maparingerrang, Pak Ibu, ya ko to pura mabbaca surah Yasin, aja kita pa makkeda. Aja tappa beppa baho mioko tak aja. Iya. Usahakan millau doangi makkeda, "Puang, barakka'na surah Yasin kubaca." Ini mani aja. Sebab kenapa? Barang siapa yang membaca surah Yasin lalu kemudian berdoa, maka akan cepat diijabah doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ini yang kedua. Yang ketiga, napaguruki agamata makkeda, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya dengan kalimat la ilaha. Iya. Makanya ya, ko tadapi keluargata dalam keadaan madang, madang matosan tadi. Aja nanangka ada-ada tolino, aja natagora-goraiwi. Biasa toji kasi engka wita iya tau, Masya Allah. Madan ni indo'na, madan ni ambo'na, we, nagora-gorai mu. Indo, aja kasi musalai. Tania itu nataja. Talkinkan, tatuntungi nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri hayatuhu dahalal jannah." Siapa yang di akhir hayatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka dia dijamin masuk surga. Ustaz, na de' na ji nulle kasi mate. Makanya kata Rasulullah, tuntun dia dengan kalimat talqin. Tuntun dia dengan kalimat la ilaha illallah. Dengan lemah lembut di telinga kanannya. La ilaha illallah. Aja tagora-goraiwi. Biasa toji engka tau madanni tomatoanna nagora, la ilaha illallah, kenapa? Wa asyhadu alla, tapi ada, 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 ada. Indo, la ilaha illallah, indo, asyhadu alla. Dengan lemah lembut. La ilaha illallah. Barang siapa yang menuntun orang yang sedang sakaratul maut, maka insya Allah dakhalal jannah. Iya. Alhamdulillah. Jadi, iya, natengnga rapai, Bu. Di, tapahani? Yang pertama adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Yang kedua, bacakan surah Yasin. Yang ketiga, talkinkan di telinga kanannya dengan kalimat la ilaha illallah. Insya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, apa dia? Oh, ditambahi pi? Tabe, Pak Ibu. Melo ka mapparengngerang to, Pak. Iya ko tolo malayat, Pak Ibu, tabe he. Biasa kitu ko menre naki malayat, biasa tu tappai bukka passappo ulunna tau matewe, Bro. Biasa ki? Tabe. Biasana iya ko tabukkai passappo ulunna aga tapau? Degaga? Biasa lalo mikkada tau, "Ih, kasi pada kasi to matinroe." Tapi bunda di mapparengngerang. Ada doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, konco mi tapala mate ji. Iya, iya ne. Iya ko sementara tabukka passappo ulunna to matewe, tabe. Tataroni lima atautta okko lenrona to matewe. Aja na nalenroku. Tataro lima tautta okko lenrona to matewe, aga tabacangi? Bismillahi ala millati Rasulillah. Ponco mi tellu. Bismillahi ala millati Rasulillah. Ya ko meloki patarrui Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanja. Tapi ko de tolle patarrui, bismillahi ala millati Rasulillah. Tasuroi no, nampai tasampo. Apa hikmahnya? Barang siapa yang membacakan doa ini kepada si mayit, kepada orang yang mati, satu kali doa itu dibacakan kepada mereka, kepada almarhum almarhumah, 40 tahun terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ini? Ibu, tapalani? Apa? Bismillahi ala millati Rasulillah. Cappu matu istri. Jadi tataro lima tautta, Bunda, tataro lima tautta, Pak. Iya. Tapi rata-rata itu loe mita itu tomatewe makkunrewi. Apa iya ko sibawaki lakkai, tappa makkadai lakkai, "Iko na." Monroki ini biasa. Jadi tayo amparengngerang, Bunda, di. Iyako tabukkani passampulunna, tataroni lima tautta okko lenrona tau matewe, tabaca bismillahi ala millati rasulillah. Tatutusi. Iyako purani tatutu, soroni. Iyanatu nabiasa engka asenna tau matewe itaro ko passampulung mayae. Adi? Apa tujuannya, Ustaz? Tania belo-belo. Iyako purani tasampulunna, soro naki bacakangi Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu, tetap pesanna. Tapi iyako de to melo mareppa, de jejapa itu sah. Langsung bawang naki baca Fatihah, iyako purani tabaca Fatihah, eh, Puang, pattappangi uniakenni pattappang appalanna lokkori. Bacani ero. Iyanatu tujuanna, nayongkikeng asenna. Tania belo-belo. Aja natareppai sikasi Ibu Haji Farida makkeda, niga di asal lengkapna ini? Aja na. Nasaba engka niyokikekki. Iyami masalah ko de to seng mabbaca. Takiringangi makkeda, eh, Puang, pattappangi appalanna lokko ri alena almarhum Sofwan SHMA. Amin. Maddeni. Nonnaki, ku yawana bola, ya koro bola aju. Lolaki sappa kadera, aja na to monro yase, nasaba makai ka to melo-melo ri pesti. Tahalangi. Ya, ko toje makkunrai, ya ko purani nasampul, soroni mabbiri-biri ngokko. Assuni. Makai ka to melo pole. Tahalangi bawang itu. Di, Ibu. Lo naki sappa pangka-pangka. Pemberi tudang. Gosip. Idi mani. Asal aja ki na yolona to mate wa gosip. Ya kukoki pangka-pangka ini mani. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa tadi? Nah, baik. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate. Kega yaseng tau makanja, Ustaz? Pada-padana alena, silessuretta, keluargata, anakta almarhum Sofwan, tau makanja, insyaallah. Beliau meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Eh, Ustaz, mapanangka, Ustaz? Igatta to pole. Bennengngi tania tau makanja alena anakta, degaga ki pole, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Pasti tu makkeda, "Ai, anak-anak majasi, Pak." Taroni ri mate. Tapi nasaba buktinya bahwa beliau adalah orang baik. Makanya tabe meloka miloi pengakuatta, Pak Ibu. 40 orang yang mengakui orang yang meninggal dunia, si mayit diakui oleh 40 orang. Maka tau makanja, maka dia terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka makkutana, Pak Ibu, apakah anakta almarhum Sofwan SHMA orang baik? Siseppa, apakah beliau tau makanja? Igatta, Pak, saksi. 40 orang sabbi makkeda tau makanja, insya Allah terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu. Amin. Itu kanjana. Iyana makkedai Nabitta, "Wa in kana saliha." Iya ko tau makanja mate, insya Allah. Ri wettunna purani isampajangi matu almarhum anakta e. Naillauni okko keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni." Naillaui okko tau bawai okko kiburu e, makkeda, "We, amure. We, keluargaku, pasigakina, pasigakina, na, pasigakina, amure, sapuse, pasigakina." Kenapa orang yang meninggal dunia? Ya, ko tau makanja mate naillaui pasittaki lo kiburuna, sebab sudah diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah di alam kubur. Yappitanni nikmatna kiburu e ko Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga dia mengatakan, "Qaddimuni, pasigaki na, na pasigaki." Kira-kira, kira-kira. Iya, iya. Iya. Jadi, makkoniro kapang wale sebarang-arang apa ini. Di, iya? Oh. Kita tambah, Bi? Oh, iya, iya. Oh, iya. Setengana 11 to pajana, di. Iya. Iya, 7 menne. Baik, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko tau makanja mate, akan dia minta kepada siapa yang membawanya ke kuburannya, "Qaddimuni, qaddimuni, pasigaki na, pasigaki na, pasigaki na." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makanja. Tapi sebaliknya, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate. Terus saya masa tau koro-koroang. Tau maja sipa mate. Tau maega bombe'na mate. Tapi tangan parengarang, abunna dia parengarang. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah. Siapa mereka? Qati'ur rahim, yang memutuskan tali silaturahmi. Biasa memutuskan tali silaturahmi. Tapi tahu yang paling ngerang tadi. Wa in kanat ghairu salih, iya ko tau maja sipa mate. Ri wettunna purani sempajang, naillauni tau bawae okko kiburu'na, "Ya wailaha, aina tazhabu biha, we amure, we keluargaku, niga je bawaka, ya palisuka kasi lolaku, palisuka mitauka. De ku melo lao." Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah di alam. Iya ko tau maja sipa. Bombe, bombe. Nih, Ibu. Pakanjaki hubungan tau ri pada. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim." Apa kata Allah? Engkau akan hina, kata Allah. Dua mi yang menjadikan engkau mulia di sisi Allah. Pakanjaki hubunganmu lao ri Puang Allah Ta'ala, pakanjaki toi hubunganmu lao ri padammu. Bagaimana caranya memperbaiki hubungan kita kepada Allah? Yakni dengan jalan melaksanakan perintah Allah. Perintah Allah yang bagaimana? Yang utama adalah sholat lima waktu. Tabe, tabe, padi mapparingerrang saya terakhir naya. Aja kinangka tacarebeang itu sempajang lima waktu. Aja. Massempajang mokki je, Ustaz? Oke. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Bah. Massempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala macilaka, Ustaz? Iya, kata Allah. "Fawailul lil musallin." Celaka mereka orang yang sholat, kata Allah. Siapa yang celaka itu yang dimaksud oleh Allah? "Alladzina hum an salatihim," tapala maneng ayatnya tuh. Mereka yang lalai, itulah yang celaka, kata Allah. Iya, dia lalai. Elo-elo napa? Mangaji, mambanni, pabbang yang ko masigi nasa, ai di, pa. Iya, itu loro, lettu tette 3, ayah dari ini. Ini yang dimaksud lalai, besti. Elo-elo napa massempajang. Iya. Itu betul koro? Apa deh? Jangan sampai kita masuk dalam golongan ini. Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang sholat. Oleh karenanya, tabe, Pak, Ibu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau parakaiwi sempajanna, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, setelah hubungan kita kepada Allah baik, maka mari kita memperbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Insya Allah, kita akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum kematian ini datang, ya. Nasaba iyaro amateangnge de nirusi makkada panna. Malaikat sekalipun tidak diberitahu oleh Allah. Iya ko ndapi na jalanna nappani makkada Puang Allah Ta'ala, "Hei, malaikat, katehi, atakko kola bolong. Eksekusi ni." Malaikat sekalipun tidak mengetahui kapan, di mana, tapi tergantung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dingata muslim. Memang tujuannya Allah menghidupkan kita ini untuk dimatikan. Jadi tujuanna Puang Allah Ta'ala patuoki, melo memang tomi napamate. Cuma dalam menunggu kematian, nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala. Supaya kita tidak bosan menunggu kematian itu. Aga hiburanna? Nalekki lakkai Puang Allah Ta'ala. Hiburan itu lakkai tamu. Begitu juga, Pak, istri itu adalah hiburan supaya de' tobosan tajengngi mate. Harta itu adalah hiburan, anak itu adalah hiburan dari Allah supaya de' tobosan tajengngi mate. Tapi ingat, hiburan yang Allah berikan kepada kita itu bisa menjadikan kita masuk ke dalam surganya Allah dan juga bisa memasukkan kita ke lubang api nerakanya Allah Subhanahu. Tergantung apakah iyaro cule-culeangnge melo ipatuju lokko ri decengnge, iyarega ipake lokko ri anu majae. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He jamaahna Masjid Nurul Hidayah." Al Hidayah. He jamaahna Masjid Nurul Hidayah Labolong Selatan, kata Allah. Enroko melo nau, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti, mengikuti. Jadi aja na tellau ya mateangnge, Pak Ibu, aja na. Asal magi, iyaro mateangnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namo to kenroko melo makkalicubbu, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi, iyaro makkukue posisita, kata Imam Syafi'i, lino yolota, idi maritengnga, tapi hati-hati ki. Iya ko talellungi lino, engka tu palellung pole monri. Agero? Malakal maut. Nacampa gammani malakal maut pole monri sementara ki malellung lino. Siapa yang memburu dunia, mustahil dia akan dapatkan dunia. Kalaupun dia dapat, dia tidak akan puas. Iya. Jadi talellung gammai lino, nangka ki nacampa malakal maut pole monri, hehehe, nadapi ni. Artinya apa? De' nayacceangngi lellung lino, Pak Ibu. Talellungi lino, Pak. Talellungi lino, Bu, talellungi. Iya. Tapi ingat, iya ko talellungi lino, iya ko nadapini urusan akhirata, maka tinggalkan urusan dunia itu. Iya. Nasaba magi, sebelum nadapiki malakal maut, mari untuk selalu mempersiapkan diri kita ini menuju kematian. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangang alena anata, almarhum Safwan SH MH. Mudah-mudahan insya Allah ri lawanganna kasi engka addampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi mi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole okko passessana kiburu'e. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keluarga yang ditinggalkan, insya Allah, ibunda almarhum Safwan SH MH diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah, moloiwi sininna paccobana Puang Allah Ta'ala okko lino. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Safwan SH MH. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, Tajampangi kasi sininna dosa-dosana almarhum Sofwan, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Tajampangi kasi dosana biccu e makkutoparo maraja, Puang. Puang, maega tu kasi pakkasianna almarhum. Tatarima madeceng kasi Puang. Tapalapi-lapi kasi sininna pala pakkasianna almarhum, ya Allah. Tapancaji kasi paraga-raga Puang. Tapaloangi kasi kuburuna almarhum Sofwan, ya Allah. Tapabelai pole kasi okko passessana kuburutta Puang. Tapancaji kasi kuburuna raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Puang, liwa tu kasi batena mappoji indona. Liwa ladde tu napojinna anakna almarhum Sofwan, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna Puang. Leleng tu lao ri pammaseta alena almarhum Sofwan, ya Allah. Talengngi kasi asabbarakeng tomatoanna indo'na almarhum Sofwan, ya Allah. Alengngi kasi katabang Puang. Moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Liwa tu kasi ipojinna okko keluargana almarhum. Mappoji maneng tu kasi lokko ri alena almarhum, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna Puang. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhum Sofwan, ya Allah. Talengngi asabbarakeng katabang keluarga besarna almarhum, ya Allah. Moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah. Ya. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.